Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, parce que cette semaine, de ce samedi au vendredi prochain, l'artiste qui sera là tous les jours de la semaine, hein, il s'appelle Jimmy Naty. Oui, Jimmy Naty. Bonjour Jimmy. Salut, koi, Jean-Claude, koman i lé ? Lé bon, lé la ? Lé la, trankil. Lé la. Alor, ou néna in t-shirt blé, ou néna in mont blé. Mé té kalkil avèk in shosèt blé. Non, bin, la promièr foi, té mèm, ma pa trouvé. Non, ou la pa gagné, hein. An tou ka, nou lé kontan zordi ou lé la, parske ou lé l'artiste de la semaine, puisque dernièrement, ou la sorti in clip, hein, é i apèl So Manké. Ouais, So Manké, ouais. Alor, sé koi se morso So Manké la ? Té, ba, sé in morso ke in kamarad la donn amoin pou shanté. Donk, sé Alix Bazin. Alix Bazin. Ouais. Ah, dakor. É a la baz, se morso-la té in slow a la baz. Té, i apèl Si Seulement. Ouais. É donk, du kou, la di amoin konmsa, ba, si mi vé bien shanté, donk, ma di, oui, ba, pourquoi pas. É donk, du kou, bin, voilà, la di konmsa. É pi, moin lé kontan. Ah, dakor. Ouais, ouais. Fo dir ke sa, sé in dé promié clip, sa, non ? Non, néna inn osi, i apèl Papa. Papa. Ouais. Oui, Papa, avan, hein, ki tourn osi shé nou, sa, hein. Ouais, ouais. É dé clip, pa ankor d'album, mé pétèt apré, nou va voir talèr. Mé sinon, la mizik, sa, néna fé dedan dopi lontan, sa ? Té, bin la, mi vien fété mé 10 an de karièr déza. 10 an de karièr ? Ouais. Hein. Mi vien fété mé 10 an. Ah bon ? É ou la komansé la mizik, ou sa, avèk kèl androi ? Té, moin la komansé a laz de 8 an. 8 an ? A lékol. A lékol ? A lékol, kan i fézé dé fèt a lékol, la. Ouais. É donk, le dirèktèr la di amoin, té, bin, shant, shant pou nou, shant pou nou. Bin, du kou, moin la lans amoin dedan la. Ouais, lans aou dedan. É apré, du kou, moin la fé dé radio crochet, hein, pa mal de radio crochet, konm lé fèt de Florilège, Mirleville, et cetera. É donk, du kou, bin la, donk, au fur et à mesure, pou ranporté plizièr pri, donk apré, moin la désid lans amoin vréman dan la mizik apré. Dakor, voilà. É le promié morso ou la shanté, anrozistré, hein, le vré promié morso, sé Destination. Destination. Destination, ouais. Hein. Ouais. Alor, tout bann morso, aktièlman, i pé retrouvé sur des réseaux sociaux, hein, sur Internet, ouais, bah, sur YouTube, hein, tout sa, hein. É l'album, sé in projé oubien, ou di, konm néna bonpé d'moun, konm la di, ah, l'album, mé fé pi sa, moin, i marsh pa, oubien sinon, ou sé vréman, i fo in album pou ke l'artis puis plis dévlopé, non, apré, lé pa oblizé, hein, lé pa oblizé ke sé vréman in album. Apré, i fo, sur in album, ou koné, ou pé avoir uit tit. Ouais. É sur uit tit, na rienk inn i marsh. Sa, sé vré. Ou konpran ? É donk, du kou, ba, kan ou réfléshi, bin, i sèrv a rien. Donk, moin, de mon koté, mi fé in morso par morso. Dakor. Apré, bin, poukoi pa apré mèt sur in CD konplé, apré, sur in album apré. Dakor, ok. É aktièlman, pa de morso sur une compilation de quelqu'un d'autre ou quoi que ce soit, non ? Ah, bin, sa, normalman, lé prévu, mé bon, mé mi lès la pèrsone an késtion, on va dire. Dakor, sé in projé alor ankor. Voilà, sé in projé, ouais. Sé in projé ankor alor, hein. Donk, si o ka ou lé l'artis de sèt semèn-la, sé pou in morso ki apèl So Manké, hein, é in morso ékri par Alix Bazin, parske ou osi ou ékri bann morso. Oui, oui. Hein, sa sé Alix lavé donn aou, mé sinon, bann morso ou ékri osi, hein. So Manké, So Manké. É i parl de koi dan So Manké ? Ékout, bin, So Manké, sé in, an fin de kont, sé in koup, an fin de kont, hein, é ke la, bon, la madam la fé in trik de son koté, mé voilà, la fé in mové zafèr, on va dir, hein, voilà, dan in ménaz. É donk, du kou, bin voilà, donk, défoi, ou vé dir, sé l'om ki pas a l'aksion, na dé tantasion. É mintnan, se zour-la, sé la fanm la u dé tantasion. Ouais, ouais. É donk, du kou, bin voilà, donk, listoir, i rakont sa in ti pé. É pi voilà, lavé lamour fou, lé dé, an tou ka. É voilà, donk, le kopin lété vréman, vréman, vréman désu. É ke, bin voilà, donk, moin la vni mèt sa an parol, ke, voilà, listoir, li viv sa, an fèt, ouais, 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 hein. É l'audio lété anrozistré ousa, sa, hein ? La été anrozistré, donk le clip, la mizik la été anrozistré shé Sanji. Ouais. É le clip la été, bin, fé parèy, 974 Jab, Alix Bazin. Dakor. Hein, Alix mèm la fé le clip, voilà, li la fé tout son travay li mèm. Dakor, la. É donk, le promié morso ke ou lavé fé, le promié clip, an tou ka, ke ou lavé fé, sété Papa. Ouais, sété Papa, ouais. É té fé par ki, sa, sèl-la ? Sa, sé moin. Sa, sé ou mèm ? Sa, sé vréman, moin la vréman ékri lé parol. É pi, parèy, li la été anrozistré shé Sanji, ouais, ouais, hein. Donk, ou na kèlk morso anrozistré, ou la, alor ? Oui, moin la, bin, sur YouTube, ou retrouv troi morso, ouais. Troi morso. Troi morso. Hein, donk, a la limit, ou lé an bone plas pou out album proshènman, kisa i koné ? Ouais, ki koné ? Pétèt in zour, oui. An tou ka, mi souèt, mi éspèr, an tou ka. Ouais, ouais. É out bann mizik, sé sèlman mizik de La Rényon, oubien défoi ou sort in ti pé, ou sa fé in ti pé ot shoz osi ? Non, mé sé, apré, ou koné, mi toush plito bonpé de stil, hein, donk séga, seggae, reggae. Ouais, ouais. Mé vréman, moin té vréman dan le seggae reggae, moin, hein. Ah ouais. Mé la, vréman. Bah, pourtan, ou la poin pèrsone osi, ouais. Lé vré, hein, lé vré, hein, é voilà. É mé té vréman dan le seggae, plito, ouais, ouais, voilà. Donk, mé vréman, sé le sèl séga vréman, vréman dedan, sé Manké. Ah ouais. É lé vré, moin la u di mal, hein, moin la u di mal a... Mé koman sa se fé, ou la ariv dan in séga konmsa ? Alix oblij aou, koi ? La, hein, non, Alix, ben, si ou rogard anou, sé Alix oblij aou. Non, li la pa oblij amoin. La, le projé la intérès amoin vréman. Ouais, ouais. Donk, sak i fé ke, ben, ma di, ma lans amoin vréman, pétèt, i pé vréman, i va shanj amoin vréman. Ah ouais. Pou dir ke la shanj amoin, pou dir ke moin lé pa abitié dan le seggae, dan le séga karéman, hein. Ah ouais. Donk, ben, ma pri 2 zèr de tan, zis mèt le shan dan in kabine. Ah bon ? Dakor. Donk voilà, donk, non, mé i fé plézir. Donk, konm i voi rézilta zordi, ben, i fé plézir. Dakor, alor, voilà. Parske mizik de prédiléksion, sé reggae ? Reggae, seggae. Reggae, seggae, hein ? Voilà. Ouais. Ou lé in pé mizisien osi, défoi, de tan zan tan, je kroi. Ouais. Mi zoué klavié é in ti pé de gitar. Ah, ouais. Ouais. Zordi, dan lémision L'artiste de la semaine, bon, nou fé pa de live, hein, parske nou parl d'in klip, zénéralman, oubien d'in album ki lé sorti. Mé la proshèn foi, nou nora forséman lokazion de repas in ti kou isi, épi de fèr in ti live dirèkteman isi. Nou, voilà, nou lé sur in plato de live é lokazion va prézanté in zour, sa, na pa de sousi, hein. Bien sûr, pourquoi pas. Mé koike pétèt reggae, mé pa tro, tro mon afèr, sa, hein. Mé bref, an tou ka, le klip So Manké, lé déza la, lé avèk Richard de lot koté. É le tan nou rogard in ti kou, apré nou rovien apré. Bien sûr, pa de problèm. Sé bon ? Ok ? Ok. Ben alé, lé parti alor, So Manké. Yeah. So manké, si ou lavé di amoin la vérité, na dé shoz ke noré pu shanjé. Pétèt domin, ki sé, a mezir le tan, in foi pasé, va donn aou rézon. Dousman, sirman, li la konpri aou. Li la fé in plas dan out kèr. Astèr tout lé konfi, Dieu tousèl i koné. Amour ou traizon va rès dan regré. Yeah. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Tan négli tout sak i èspèr in fanm, tout son lamour fine ariv an larm. I fé pèr domin, mé pourtan i tien si in fil. Astèr zordi, tout i fann dan linitil. Na dé troi késtion ke la rès san répons. Pran désizion a tor ou a rézon. Fo pa nou fié si laparans, oh non, sa la trayi anou. Le tan dèrièr, tout sa i ratrap pi non. Yeah. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Sirpri par le tan, sirpri par le van, tout i vol a prézan dan lèr le tan. Ében, nou rovoila apré se morso, So Manké, in, de Jimmy Naty. Jimmy Naty. Alor, moin la oubli domann aou talèr, Jimmy Naty. É zénéralman, lé zartis, défoi, i kré azot in non, in pseudo. Ou sé vré non oubien sé in pseudo ? Si, si, sé mon vré non. Sé vré non, alor. An fin de kont, sé Jimmy. Moin la anlèv, avèk le non, moin la anlèv troi, anfin, troi lèt. Oui. Sé, mon non, normalman, sé Jimmy Nativel. Ouais, ouais. Voilà, donk ma pri, ah, voilà, Jimmy Naty. Ah, dakor, alor, OK. Lé fasil de retrouv aou sur Internet, sur YouTube é tousa. Sur Internet, sur YouTube, ouais. I tap Jimmy Naty. Voilà, tap Jimmy Naty, J 2 M Y, voilà. Naty, N A T I. Voilà, sé sa. Konmsa, in, lé pa tro konpliké. Non, lé pa konpliké. Lé pa konpliké. Ouais. É pi donk, sur Internet, ou pé retrouv lé troi morso k'ou la déza anrozistré. Lé troi morso, ouais. Néna lé troi morso, plis le klip, néna in ti klip la, i apèl La Guerre osi, ouais. La Guerre. Donk, voilà, mé fé kat, an fèt, la troi. Mé se ti klip La Guerre la, mi koné pa li, moin, li lé pa shé nou, sa, non ? Si, lavé pasé in foi shé Kanal Austral, ouais. Ah bon ? Dakor, bin, in bout de tan, alor, in. Donk, mintnan, sé pi Kanal Austral, sé Piment TV. Voilà, voilà, voilà. Mé bon, sé lé mèm klip, sé, la rien shanzé, in. Mé sa, roshèrsh in ti kou le klip La Guerre la, in. Alor, dé projé konmsa pou lavnir, in, mintnan, avèk la sorti de se klip la, mé apré. Té, bin la, mi koné, mi sa anshèn lé dat ki néna pou moin sèt ané. Ouais, ouais. Donk, apré, nou va voir vréman antretan sak nou préfèr. Mé vréman, moin néna in ti projé, éfèktivman. Donk, nou va voir. Normalman, néna in ti tourné an métropol le 7 juiyé. Ouais, ouais. Donk, nou va voir vréman kosa i donn laba apré. Dakor, alor, OK. In, mé lé gayar, é kan ou lé an tourné konmsa, alor, sé plito koi ? Ou shant zénéralman reggae, séga ? Non, bin la, mi sava vréman, ouais, pou shant in ti pé tout lé shanson ke moin néna dan mon répèrtoir. Ouais, ouais, ouais. Sé pou dé ti soiré, vréman, ke la réklam dopi lontan. Ouais, ouais. É donk la, sèt ané la, mi sava, épi nou va voir apré. Dakor, alor, OK. An tou ka, sé séga, séga, mé sé plis séga, voilà. Plis séga, alor ? Voilà. Dakor, alor. Sirtou le ti morso So Manké la, fo la mèt an... Dakor. Dot klip an projé osi, pétèt ? Oui, néna in ot, moin néna in ot ti klip an projé bientôt, la, trè bientôt. Dakor. Alor, bin, de tout fason, mi pans ke ou koné shomin ousa i lé mintnan, dé kou de klip i sort, épi nou néna sa isi. Lé bon ? Bien sir, pa de problèm. OK. An tou ka, bin, si ou lavé in ti remèrsiman, par égzanp, a fèr, in ? OK, bin, mi remèrsi, bin, déza, tout le moun ki ékout amoin, déza tout le moun ki ankouraz amoin. San oublié, bin, mésyé Alex Bazin, ki la donn amoin loportinité de shanté se morso la. San oublié Baptiste Lebon, oui, in gran kamarad amoin osi. Ba ouais. Épi néna Eros osi. Ouais. Ti Claude. Bin, tout lé zartis ki soutien amoin, ke mi remèrsi azot d'ayèr, mé épi néna Guy Noël Lebon osi. Dakor. Voilà. Bonpé d'artis dan le sud, in. Voilà, bonpé d'artis, néna bonpé d'artis, ouais. Voilà. Dakor, alor. In niméro de téléfone pétèt pou dé prestasion évantuèlman ? Bien sir, sé le 06 92 09 17 31. Dakor, Richard la ékri an desou. Mèrsi. An tou ka, mèrsi bonpé. A ou, mèrsi. Jimmy Naty. Voilà, sé sa, oui. L'artiste de cette semaine sur Piment TV. Nou retrouv la proshèn foi, alor. Mèrsi. OK, alé. Nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine sur Piment TV. Alé, à bientôt.